Tahukah kamu, mengapa flamingo memiliki bulu yang merah muda? Flamingo adalah burung terkenal karena warna bulunya yang unik. Mereka hidup di berbagai habitat seperti danau, rawa, dan laguna. Flamingo sering terlihat berdiri dengan satu kaki, sebuah kebiasaan yang masih menjadi misteri bagi para ilmuwan. Uniknya, warna merah pada burung flamingo berasal dari makanan mereka, yang kaya akan pigmen karotenoid yang terdapat pada ganggang dan udang kecil. Namun, dengan keindahannya, mereka sama dengan status burung lainnya yang terancam punah. Hilangnya habitat dan polusi yang mengurangi sumber makanan dan mengganggu ekosistem mereka.